Ang to wngkha, BJP IPFT wngkha. Tabuk waisa phano chini rajani amono respond rwui. Tabuk waisa phano ang bo bika thangna ma kujak. To kharap ya, borok oro je mo tei je news oro je nai tongmani abo to. Bubagra se hai se ang ya mo bubagra wngwi se phai hai se. Na tai to kaisa na abo to kaisa pori hai khe sa. Agi jang mung khai se. Jang khai le ka Congress khe. Ang rajani dol wngwi oro vote bachago. Rajani dol sajaya diba? Raja se chini last kok lai hai diba? Bono chwng rajani dol ang dol chini vote mar laini jo. Thangwi vote di mano mla. Ang thangmani. Chwng tongo, ang chwng kamana. Gai paisa ta. Mo dai ta dolan chino vote bachana. Cholam kendro ni bono. Doro ni gari kergo ura wai bali telangana. Ya, phaisa. Ang no raja ni wngwi oro Tipra Motha ni wngwi bachakha. Nong ashirbad. Raja thansa ni thangsa ba. Bini kok no ma khna mla ha bubagra ba. Bubagra ma kok. Ano. Bubagra no kwplai thwngya jaga no bo tam. Gang mo thagi, agi no tei saga. To bebak to khalai thaikhe. CPM bo khalai kha, 25 bosor ST cell Congress bo khalai thaikhe bebak. Gari. Bebak to birat kharap. Hamnai, hamnai. Gari no election khalai khalai kha. 16 tarikh. Chwng to kisa him thang kisa. Bebak sangnai abo. Chwng no. Gari bhara. Gari no kakai. Ang no kisa phunugwi marini mokol khe nukja jaliya. 1500. 1500. Nokha chwbla se bunya nukjakma. Manya kho babu. Khomota phaisinai bla bo. Tai ma to 16 din tongsu. Mami yang phari. Ang norun bachanai. Eh, yang phari babu. Rajani dol wngwi, Tipra Motha ni wngwi ang dosa chini o vote ma rwnai se, ang ni bato o. Lukurok bai malaimani bisingtwi lukurokni jwngjal tamo tamo tong tini phai nukphaimani jagao. Belai khe hambai Kok Tipra channel no. Tini ang Choilam 19 ST Assembly Constituency ni Tipra Motha ni adong candidate wngwi ang tini door to door program o phaimani, phungni simi ongkhormani. Singo borokni jwngjal wngkha lama hamya, twi kaham ma nwngya. Ha? Bura buri se kwbangma khairokgo bongno bata maya, 80 bosor, khe 85 bosor, khe 75 bosor kaui tongo. Borok to phano bongni bata tata rwjakya. Oroni bachanai thangnai 2018 o, 2018 o cholo paltai hinwi slogan rwui borokni vote nakha, omo nakha. Bura buri se bo kebo tonglak, bata manai. Sikla rok bo chakri manai. Porinai tongnai rokno bongno laptop, smartphone rwnai hinwi hwnai rok. Kunu rwi maya, kunu khwab phunugwi je kaibo khaikha. Oro bongni je protisuti rimani, bongni je commitment, jong je promise khaimani, a mission document no khaimani, kunu puron wngya oro. Hwnkhe boroni vote naiya koi, Bidhan Sabha o thangkha, MLA ni pore Deputy CM wngkha. Deputy CM RD doptor bini aro, RD mane Rural Development. Obo bo icha khlai khe bi khomota bini yago, bo 1-2 mas bini work order khainani bagwi nini omorokno engineer rokno saya koi o samung khlai mana nangmani. Kintu kunu nukliya bwle. Bo o Tiprasa elakani Chorilam, 19 Chorilam ST constituency ni se bo bidhayok totha minister. Ebong second supremo hinwi mano bo CEM, CM tei deputy CM. O jaga o se bo o elaka Tiprasa elaka o kunu samung khai hwnkhe bo bittite bono, bono base khai bo bono chwng bono vote riphinai ba. Tiprasa hwn chini Tiprasa, Tiprasa ni bwkha hamjakma khairokma bini thani kwrwi. Abo borok rok sao. Pass wngwi thangmani pore waisa phano nukjak phaiya. 5 bosor kai thangkha. Borok to hai phaini borok. Kintu borok rok o kokno sao. Borok hai borokno manwi chwng borok hai bono rwui. pass khari rohori. Tam chini bagwi kok sanai, ar chini bagwi tam nainai a kok no. Ja naithai naikha, CPM 25 bosor bo naikha, BJP IPFT wngkha 5 bosor bo naikha, engine ya, single ya, double engine sorkar naini, double engine bo naini kha. Tabo duita engine se ochol hai se. Bahai khe sochol khainani bagwi tabo engine kwtal thepanani bagwi borok sao Tipra Mothano last kok, Tipra Mothano waisa power o rohor nai, vote ri nai, neta songwi bidayok swnamwi rohor nai. O kokno borok tabo jaga jaga amchai amchai sai tongo. Ang prai nogon thango. Jesa phano khai phaikha, jesa phano chwng vote ri phailaikha. This time for upcoming assembly election o hwnkha khe Tipra Motha rajano naisigwi se vote rwnai Andhra Samar o. O kokmung se sabai. Belai positive response hai se joto jagano. Aboni bagwino borok rok baksa ani sini maya kho. Ang to Takarjala constituency ni borok oro phai basa phaio. Hwnkha borok rok sini maya no sini lainani bwkha bai bwkha ajan projan wnglainani. Direct touch wngwi bini suk dukho kok khnanani. Boni bagwi se abono bisi priority rwya koi ang tini door to door campaign khai. Karon nwng ma meeting misil khai nwng kok sao. Borok nwng simi se sai thango borok khe ma saya. Hwnkhe mo hwnkha khe ang simi saya borok se sanai ang khe khnanai se hai se. Oboni bagwi no ang special priority rwo Tipra Mothani wngwi o door to door program o. Teibo thana tongo chwng tini. Tabuk chini permission copy phaikhe chwng teibo door to door program khainai. Chwng naio santi, peace naio, peace no borokni bwkhano hamjarwi mano. Santi kwrwi hwnkha khe deso nwng jeswk khaina muchung di abo khaimaya. Amtwi bulai toklai omorok. Abo, obo agi kusu kwrwi. Tripura rajyo tei Poschim Bongo hwnkhe vote phaikha hwnkhe abo bulaimani competition hai se phai tongo abo. Chwng aborok hamjak. Chini Tiprasa simi chwng thik khe tongkha paikha hai se. Tei buini bosong rok to chwng appeal khaio thik no. Haiphano abo borokni buchilaimung bepar, bong bwkhani bepar. Chwng Tiprasa wngwi oro ST hinwi hinjakha chwng. O ST ni voter rok prai 16-17 hajar voter. Norok le tangwi kwsarwi buini jaga kwsarwi tongya abo. Kebo wngya. Bo no rwi nwng tamo wngnai wngya, abo ja nwngna nugwi paikha. Ja ko bini thani expectation je khaimani abo nugwi paikha hai se. Je borok khomota somosto kichu rajyo sorkar o development khainani khomota. Borokno kisa misa rugi tugi thakeng nangnai hinkhe rang chubanani khomota. Somosto kisu se bong aro tong tongwi se kuchu khaiya. Elaka se phaigraya. Elaka se phaigra amtwi neta no pho phaikha bo elaka o phaiya. O bo khoroksa bo agi BJP khaijak. Takhuk. Kunu sahajyo maya, kunu elaka phaiya, se sungkup tang phung nai ba bo. Ekjon elakani protinidhi kaham hanyani kok thangwi sanai Bidhan Sabha, Ain Sabha, are khomota se bini yago. Bo khe saya, kunu naikolya. Borok bai hi, hello, kunu hwnpaiya. Mo hai candidate no borok naiya hai se. Ang borok bai tongnai, bong logi tongnai, ang tabuk area ni kwlai tongo oro. Oro ang o part time chakri khaina hwnwi bai ang oro wngko MLA giri sanani bagwi ang phai oro. Ang boni bagwi samung tangnani bagwi. Ang nana ya rwna se phai oro hai se. Obo sani last kok. Hambai.